Organizinga ninga shi puriida orikuhorereza abantu omuri kooti aha ndengo zitari zimwe na zimwe. Ngu otaireho n'okugira ngu naarenga ahari ekyo, aza n'aha rurengo rw'okugira ngu naashomesa amateeka aha itendekyero ry'eby'amateeka erya Law Development Centre. Counsel Franco Barekensi, nooza kututeereramu iteeka eri. Eky'okubanza banza oramutsye aha mureebi na bwanyima tubanze twetegyereze eiteeka eri nk'abantu ba butoosha abatari banyamateeka. Abarikureeba Tayari West mwebare munonga kandi mwebare n'okugikunda. Aha ndikwongyera okusiima ba Kabale nabo ndikureeba barikugireeba naareebire n'ab'owangye ariyo barikureeba. Mwebare munonga. Eri iteeka siteegi eri ryazaho hati n'ey'okugira ngu rize omu kuhandiika ahabw'okuba hati baaba bagireetsire eri omu draft form nainga shi omu kibagaabagire eki parliament yaahinguza kandi hati endiijo siteegi eyaakuzaho n'ey'okuhandiika barashwa barashujuma barareeba gye kureeba ebi barenda byona birimu reero ekyo kyahwa Bakaheza kuheza kumanya ngu buri kimwe eki barikwenda baakitamu. Hati batwarire purezidenti asayininge. Purezidenti yaasayininga, yaataho omukono ati, hati aho riraza kuba eiteeka eriraatandike kukora. Hariho n'obu kirabaasa kubaho purezidenti ayange kusayininga. Purezidenti yaayanga kusayininga tikirakoma aho. Parliament eine okundi oku eratwaza, constitution erabahereza obushoboorozi obwe kugira ngu bashube bagumizemu bo barihinguze ribe eiteeka ritandike kukora. Kwonka obwire obwingi omu nkora eyaitu eri omu Uganda, President tarakira kwanga kusayininga, mbwenu egyo niyo siteegi erikuza kushwa ekakurataho. So omuntu ashemereire kutegyereza ekiragiro omwebembezi w'eihanga Omwebembezi w'eihanga ku yaakuta omukono aha iteeka eri, nikimanyisa ki aha muntu wa butoosha? Eiteeka eri nirimanyisa ki aha muntu wa butoosha otari munyamahe? Hati Purezidenti yaataho omukono, hati eri riraza kuba ryaba eiteeka eririkukwata aha banya-Uganda boona. Ahabw'okuba oku rikozirwe, oku ribagirwe nainga shi oku riteekateekirwe, riri mu muringo gw'okugira ngu N'otari munyamahe arabaasa kuteerwa mu kooti z'amahe ahabw'okuba egyo niyo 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 enkora nainga shi amagezi maingi agarimu nigo garimu. Ebindi ebindi ebyongyeireho ngu manya ngu ngu abaahuumura ngu manya ngu oku baraabatwarize ngaaha. Kwonka ekihango munonga ekirimu ekirikuzamu, ekirikujwaramu, eki barikutamu n'eky'okworeka ngu omuntu otari munyamahe nawe arabaasa kuteebwa omu kooti z'amahe. Hati aho kyamara kusayiningirwa purezidenti, hati nk'ebirugire omuri ogu mushango ogu mwaherize kworekwa gye, biraba bitakirimu eby'okugira ngu abatari basirikare ahabw'enki baraza omu kooti z'abasirikare. Ekyo kiraba kyarugaho. Iwe iwe nk'omunyamateeka, ahabw'okuba twareeba abanyeishengyero ab'orubaju orurikuhabura gavumenti baashora nk'ekishushani ky'okworeka ngu tibaikirizana n'ebi bagyenzi baabo aba gavumenti hamwe n'abandi abari independent baikirizana nakyo, iwe nk'omunyamateeka nooteekateeka waaba eiteeka eri nibushonshorekye ki obushemereire kureetera omuntu ogu otari munyamahe okwerarikirira? Ahabw'enki omuntu ashemereire kwerarikirira eiteeka eri eryahinguzibwa? Eky'okutandikiraho, eri n'eiteeka eryakorwa omu omu kugyendera omu kaheehe nainga shi excitement. Ahabw'okuba turakimanya ngu abantu batungireho obusente, aho niho turatandikire. Haza hariho esente, tiziratuma omuntu yaaranza gye. Ekyo n'eky'okubanza. Kandi ekyakabiri, eri iteeka oku rikozirwe, n'eiteeka eriraaze kuteganiisa abantu baingi ahabw'okuba obwire obwingi abantu abaingi baaba barikukora ebiragiiro barakira kwebwaho akantu ak'okumanya nyowe nyenkyakare nooyeshanga ndi muri bari. Mbwenu hati eri iteeka oku riri nikyo kizibu ekirimu kwonka ezi shaaha tokaakireeba. Ezi shaaha tokaakireeba ngu omanye oti harimu ekizibu ahabw'okuba ryaraba omu mitendero yoona. Ryaraba rirugire aha kushoma bills emirundi yoona, ryashomwa, ryakorwa research na budget yaaryo yaaboneka ey'okworeka nanka implications z'esente ezireetengwa kubikora, buri kimwe kyona kirikuraba omu mitendero. Kwonka ahabw'okuba itwe baaba barikukora ebiragiiro, twine eki tureeta ngu ni intention ninga shi ekyatuma ekiragiro kiija niki. Ahabw'okuba ka tugire ngu haaba hariho nk'abashuma baingi, hariho obu orabaasa kukora ekiragiro orikugira ngu ekigyendererwa ky'ekiragiro n'okukyendeeza obushuma. Mbwenu waaba orikureeba ekigyendererwa ky'ekiragiro n'eky'okugira ngu abatari banyamahe bateebwe omu kooti z'amahe. Mbwenu obundi obwongyeireho n'obw'okwongyeraho kusha. Kwonka ekyo nikyo kigyendererwa ky'ekiragiro ekyo. Mbwenu abatari banyamahe baayeshanga bari omu kooti ez'amahe, eky'okubanza omanye ngu aho tiharaabeho oburinganiza. Ahabw'okuba ni nk'oku baba barikugira ngu hati turikukora aha mishango erakwata aha banyamahe, kwonka okagira ngu mbwenu hati n'ogwo otari munyamahe nawe eramukwataho. Kandi hariho ekooti, kooti ezirakora aha batari banyamahe, nangwa ezi kooti zirakora n'aha mishango y'abamahe ahabw'okuba twahoreizeho, twahoreizeho abantu b'abamahe bari omu kooti zaitu eza buriijo. Kwonka tikyagira ki? Tikyagira nshonga ahabw'okuba enkora ey'ekooti eza buriijo terashushana n'ez'amahe ahabw'okuba ez'amahe ziine enkora eyaazo. Nikyo oreeberaga barakya orufumu ngu ku Nyangyengye omu banyengyengye oronda muki? Mbwenu shi omuntu otari munyamahe omu b'amahe araba arikugira muki omu kooti zaabo? Mbwenu ekyo n'ekiraije kurugaho ekiraije kwija bwanyima kwonka hati nk'oku naagira ngu abantu bakyari bakyari mu kushemererwa kw'akaheehe, abandi hatiiya nka bamwe bari mu bururu oburikugyenda mu maisho, abantu barikureeba tibansinga, batansinga, naantagyenzire n'eki, hati shi nyowe ku nooruga omu pariyamenti, mbwenu bari muri ekyo. Kwonka hati ebiraakurateho nibyo birimu obuzibu kandi hati obutarikureebeka. Kwonka itwe nk'ab'ebiragiro obu turikureeba already. Iwe nk'omunyabiragiro torikuhendera ahabw'enshonga y'obwire, Oine ebihengyere ebi orikureeba ebibaireho omu kutebeekanisa eiteeka eri kuhitsya eizooba eri ery'okurihinguza? Nangwa n'eizooba eri ryonka nooreebamu okuhenda ebiragiro oku eiteeka eri ryahinguzibwa? Eky'okubanza, eri ti iteeka eryabaire rirugire okuruga enyima ngu riri mu puroguraamu. Kwonka riijireho ahabwa jajimenti, ryijaho omu muringo Ogu mbwenu ni nk'oku waareebire omu Baiburi, obu baabaire barenda kwita Yesu, bakeebuzabuza baagira ngu abaana b'aboojo boona n'ab'okwitwa. So hati otarakikyenga gye, ateekateeka aha barikwita aboojo kusha. Kwonka ekigyendererwa kiri eky'okugira ngu na Yesu n'omwojo. Nawe afeeremu. Nawe afeere omuri abo. Hati ekyakabiri, waareeba oku kiiziremu, Kiija hanyima ya kooti yaamara kushara omushango gwa Supreme Court. Haza kooti ziine obushoboorozi n'obujunaanibwa bw'okugira ngu zeebembere eihanga omu kutaho oburinganiza. Kooti yaagira ngu kigwire okutwara abantu abatari banyamahe omu kooti z'amahe. Mbwenu hati ekiragiiro kyo kyaija okwenda kugira ngu mbwenu hati obu kooti zaasharamu kiti, Ka twije tukihindureho kwenda ngu eki kooti egizire ngu n'enshobe, hati itwe tukitereeze. Kwonka orikureeba ngu okutereeza okurimu t'okw'okuyamba omuntu wa buriijo. Ekya kashatu, eri n'eiteeka eriizire ahu twareebire abantu baratunga esente ezaabaire zitari mu bajeti ahabw'okuba nangwa abaingi bo baragira ngu esente ezi omuntu omwe aba aratunga zaabaire ziraingana n'ezi baraheereza omuruka gumwe. Haza ez'omuruka gumwe zo ziri ez'okugarurayo, kwonka ezi zitari z'okugarurayo. Mbwenu ebihengyere ni bingi ebirimu oku eri iteeka rirabiremu, kwonka obwire bwaba bukye, ndesiga ngu obundi bwire turiija Twija kubyongyeraho. kugaruka nitukutyamura aha noyongyera kuteera tooki. Omu iteeka eri eryaheza kuhinguzibwa eishengyero ry'eihanga. Yebare munonga Kanso Franco Barekensi. Tinkumanya eiziina ryawe ku ndi naarigamba gye. Waarigamba gye munonga. Ogu ni puriida kandi n'omushomesa, naashomesa omu itendekyero ery'eby'amateeka erya Law Development Centre. Twikirize tubandizeho kakye omu kahuumuro, amakuru ag'enshonga nigakigumizamu, otarugaho.